Bismillahirrahmanirrahim. Saya Dr. Lili Suzana binti Haji Syamsu dari Universiti Islam Sultan Sharif Ali, Brunei Darussalam. Memang ada, dan kebetulannya kita secara global pada waktu ini dalam menuju target kita SDG, Sustainable Development Goals. Jadi beberapa items di dalam SDG tersebut ada tentang menjaga atau memelihara, melestari lingkungan atau persekitaran. Jadi di universiti kita terdapat beberapa aktivitas yang dibuat oleh para pelajar dan juga para pensyarah ataupun dosen-dosen yang ada untuk menjaga, kita boleh katakan lingkungan itu bukan hanya persekitaran, penjagaan kebersihan, tetapi juga di dalam, kalau kita melihat untuk jangka masa panjang tentang climate change, isu-isu yang ada di dalamnya juga menyentuh tentang hal-hal kesihatan, umpamanya kesihatan mental dan sebagainya. Kita ada di universiti kita khusus untuk pelajar-pelajar yang dipanggil rakan umat misalnya, untuk menjaga kelestarian ataupun kesihatan, or well-being, good health and well-being. Ya, itu mungkin yang saya rasa boleh saya kongsikan di sini. Ya. Saya berpendapat secara peribadi, ya, sudah ada pengaruhnya tentang ini di kawasan kita ini, dengan adanya berbagai aktivitas ataupun aktiviti yang menuju ke arah pelestarian tersebut, dan juga isu-isu ini diangkat dibahaskan di peringkat-peringkat nasional kita. Saya rasa demikian, dan kita sepatutnya dalam koreksi ini sangat bagus untuk kita lebih menyatakan bahawa kita ada isu-isu yang perlu untuk ditangani, dan masyarakat perlu mengetahui semuanya. Sebagai tokoh agama, ilmuwan, saya kira bila kita sebut tentang tokoh, tentang orang-orang yang memiliki keilmuan, mereka ada pengaruh tersendiri, mereka ada mereka ada kekuatan untuk memberikan pengaruh baik ataupun memberikan pendidikan kepada masyarakat. Dan oleh kerana itu, saya kira sebagai tokoh-tokoh agama perlu ataupun dikehendaki untuk menyelitkan dalam pengajaran, seperti mana kita di universiti, dalam pengajaran, walaupun kursus ataupun modul yang kita ajarkan itu merupakan modul-modul fundamental yang mungkin saja tidak ada menyentuh secara langsung tentang climate change. Saya beri contoh saya dalam bidang sunnah, I'm in Sunnah Studies. Okey, jadi hadis-hadis yang banyak yang telah diungkapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dulu di 14 beribu-ribu tahun yang dulu, boleh kita ambil kerana hadis itu sentiasa relevan, tetapi cara untuk aplikasinya mungkin berbeza dengan zaman sekarang. Jadi itu tugas kita sebagai tokoh agama untuk mengangkat, untuk menyampaikan kepada para pelajar kita. Saya melihat pada pandangan saya, Majlis Hukama Muslimin adalah satu, kita boleh kita katakan jambatan, yang merangkaikan, yang menyampaikan, membantu untuk membuat kolaborasi dengan berbagai pihak tanpa mengira kepercayaan, your faith. Mereka menghormati, dan ini rasanya impaknya akan lebih besar, khususnya di rantau Asia Tenggara kita.
benda yang simple sebagai individu, ya, bukan kita bercakap mengenai dengan sebagai seorang pemimpin, tokoh-tokoh politik umpama, tapi sebagai individu kita perlu bergerak selangkah walaupun perkara itu nampak kecil. Pada hari ini kalau kita melihat contoh kita pergi sekolah, kita ada anak-anak kecil, untuk dia pergi sekolah. Jadi kita boleh sampaikan kepadanya, kita akan bekalkan kepadanya contohnya all the tools, utensils, sudu, garpu, supaya kita punya mindset nantinya dia tidak akan menggunakan sudu, plastik dan sebagainya yang boleh saja memang mungkin kecil, ya, tetapi kalau kita mendidik dia sedemikian hari demi hari dan ini akan memberi pengaruh kepada rakan-rakannya yang lain, maka that is the first step for us as a parents umpamanya untuk educate our youngsters, our kids towards the penjagaan pelestarian the climate change.